Хакасиядағы чайаачылар туразы чиит улусты пазарға, кӧӧктіре алар пӧгіннең аймах проекттер чуртасха кирче. Иди 2014 чылда литература лагерін тӧстеп алған. Анаң пеер чайғының халғанҷы айында чиит авторлар устарын таптирға Чоғархы Тӧӧде Михаил Кильчичаковтың адынаң музейде чыылысчалар. Ағаа хоза чайаачылар туразы пӱӱл азығ айында литература хығырығларын иртіріп пастаан. «Сӧстер чазыда» аттығ пу ӱзінҷі тоғазығ. Мында чайаачы тоғыстың ӧӧн сағызынаңар чоох парған. Ӱзӱрігде прай сигіс кізі араласхан. Оларның кӧбізі чииттер чыындызында чоох кибелістерін сығарған. Ікі кізі сӧстеріне строкаларнаң рифма салып, амны пастапча. Андағларның пірсі ікі паланың іҷезі Айхыс Тюндешева олғаннарға хакас кибелістер пазып айғасча. Позы тізең хызыллар тіліне хада хонғаны хоостыра ӱгреніп алған. Амды ӧсчеткен тӧлнің таңдағызынаңар сағыссырапча. Хынтым ит сала киндеҷік. Ну что, кічіҷек палалар амох кӧмес литература пар, и мол чирі хығырарға, минде позының ікі пала, анаң сығара мин пу оңдай піледім. Хынтым, чтоб оларның идӧк полған хоос кинделер, яхсы кибеліскелер. Конечно, мин амох ещё яхсы нимес суластым, пастым, но мин харастым, ӱгреттім тіл, и піди пірге палаларнаң мин ӧстім. ХГУ-ның студенті Анастасия Испалевич хабарҷы поларға тимненче. 16 частығдаң сығара ол чоохтар пас сыххан. Пу тоғазығда улуғ чоохтың талайны тарындырбаңар тіп чардығын хығыр пирген. Полғаны ла піди постың наа тоғызынаң таныстырча. Аны хоостыра пасхазынаң ол санда саблығ чайаачыларның сағыс-кӧрізін тыңнап аладыр. «Сӧстер чазыда» тоғазығ чиит авторларға тың кирек паза уғаа тузалығ.